Maya payabak po kay kayungan. Kingal doy di pagmasusya ng Santa Iglesia, ing kapigaganakan kar San Timoteo at dito, Obispo. Kambeda po din kikatamang pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiabeta naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Jose Pepe Ison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris Enona Gomez and family, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king Aldodang kay Baitan, di Joel Palma, Reverend Father Jason Canlas, Josepina Katakutan. Special intention, Engineer Jesus Ponsalan, Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, Dietz Anita David and family, Paul J. Pilau, Villamor and Resalina Tolentino and family. Safe Travel, Joman Passion, Maria Micaela Paras. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Patajos, Feli Ortega, Megan Centeno, Felipe Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Espirijon Kayanan, Bianca Marie Santiago, Sidney Obenario, Florencia Mercado, Jesusa Henson Guzman, Aida Ocampo. Para king lananggang kapainawan ning kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Father Aristotel, Bernardito, Angelita, Barbara Angel, Antonio, George, Raul, Encarnacion, Juliana, Karen, Santos Senior, Predinardo, Jerry, Elias, Roberto, Ricardo, Flor de Lisa, Peter Jan, Gabi, Rainier, Alvin, at ding baldang kaladwa king purgatorio. Hinuginig impam po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ng grasya na iginutamang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabay kaya kaingan, maya payabak, kaya kayo po, makatipid tang kuryente lang, electric pan, ayaw mo rin pasindi.
Bakit na dandaman tayong musing dimla? At King Aldo pong ini, ay nigaganakan tala po rin maging kayantabi ng San Pablo, King Mission, di San Timoteo at Tito Obispos. Nyabang kanita, bebe tayong matampang pag masusyaniti, sisyan tala pa rin kasalanan tamo, at manyadpan tabod at pakalulu, king hapong Ginoo. Ikay may nga kong be, king pangayagom kang Yesu Kristo, Ginoo pakalulu. Iking kapatad mi, kapamilataning tapat ming pamanupad, king kaburyaning Diyos, Kristo pakalulu. Iking mamili karing taong burimong tumaid karing aliwa, king katutuan at tuturuning ebanghelyo, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may ipaintutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, kaya kang santo, di Timoteo at Tito, ing tetagan at kabyasnan ding apostol, kapamilatan ding karelang pananangin, sa upanda kaya sanang mie mitmong kabanalan, at antabayanan da kami sana king pamaglakbe mi, papunta king kayarian mo, at tunay ming karinan. Itingnadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, aning banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibad, king kadwa ng librong Samuel. Sisibo na la kanita ring bulong, ding tulod, at ding sampaga daring tanaman, at panaunan ning pamikigera daring ari. Tinubod ning David Ihohab at ding opisyal na ang poding sablang sundalos ning Israel. At simbot dala ring Amonita at kibkubande ing Raba, Emeko king Jerusalem i David. Misa nagapanapon, metutudya i David ban magpainawa. Kagising na, miglakad-lakad ya king babo ning palasyo. Karin ne ikit ing malagong babaeng mandilo king balena. Pengutang na nung nino ing babaeng ita. Sinabi ra, king ita i Batseba, ing anak ng Eliam, at asawa ng Uriah ay Hiteo. Mitubo diyang tawan, baring dakitan i Batseba. Akayari-yari na pa kanita miglinis king katawan na, agpang king adwaning kautusan, tungkol king pamagregla. Sipingan ning David, at kay Batnanita minuli ni Batseba. Inya, may bukto iya i Batseba at pepabalo na iti kang David. Kanita peparalayang amano i David kang Ohab at ngana, Ohab, idalami akaku i Uriah Hiteo. Inya tinubo ning Ohab i Uriah kang David. Karas ng Uriah, kitang ng David, ing kabilya ng Ohab, at ding sundalos ang makilaban. Kay ba't nga ng David, muli na ka, ban magpainawa ka. May ako ay Uriah, at peparala ng David, ing pasalubong na para king pibale-bale ng Uriah. Dapot, minuli bale i Uriah. Metutudya kaya bering gwardya ning ari, king pasbuldalan ning palasyo. Abalita ng David, king eminuli balay Uriah, inyakitang na, maluwat ka mo ring alaking pamilya mo, o ba't ekaminuli ketakya kayo? Kinumbira ng David, makiyapon i Uriah, at pepalasing ni. Dapot,
iya po rin minuli Uriya king balena. Kinuha ning ulas na at metutudya kaya bering gwardya ning palasyo. Kabukasan, sinula David kang Ohab at peparalani kang Uriya. Nga na ning sulat, Uriya yang isabak mo king peka mabaksik alabanan. Kay bat, lakwan me at paboren ming apate reng kalaban. Inyang lulusuban dani ing syudad daring kalaban. Inutusan ning Ohab Uriya, ya ing makiharap karing kalaban, amas masikan kesa karela. Linuwal na ring memale ning kalaban a syudad, bang labanan dala ring sundalus, apanimanan ng Ohab. Mete la ring mabilan karing opisyal ng David, metong ya karing mete, Urias Ahiteo. Ing amano ning Ginoo, malunos ka o Ginoo, uling mikasala kami. O Diyos ko, malunos ka kanako, uli ning alangkupas alugod mo, uli ning maragul mong pakalulo, wasan mo la ring kasalanan ko, wasan mo yung sablang kakong dewakan, at linisan mo yung sabla kong kasalanan. Balo ko rin kakong pamanyalang sang, at din kakong kasalanan. Parati lang at syuking ka na akong kaisipan. Mikasala ko laban kaya ka, bukod mo kaya ka kung mikasala, depat ang ku itang marawak king arapan mo. Matulid ing ako atulan mo ko, makatuliran ing ako parusan mo ko, marawak na ako manibat pa inyang mibayit ko, manibat inyang penaglira ko, makasalanan na ako. Katmo mo king tula at saya, bista man pepasakitan mo ko at pepalasan, makanyan man, tumula kong pasibayo, kalungan mo na lang kakong kasalanan at buran sa blakong kasalanan. Pasalamat ko king Diyos ay bata mo, kapamilatan ng ginutang Jesucristo at ing kabilugan ng kayang mensahe, manatili ya sa kaya kayo. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king Maya Pabalita agpang kang San Marcos. King panahon na ito, nga na pang Esos, ing kayarian ng Diyos, apakiwangis me king meto nga sasalbag bini, king kayang asikan. Kibat ng daraptan ng sadya ng gagawan na aldoldo, sibot at lumabong ing bini, e nakamalayan no makanano. Ingabon niyang balang pasibot at babyebo nga king tanaman. Muna, luntoying bulong, kay bating buko, at kay bat ing pamaglamaning bunga. Potang ing bunga matuana, palutan ng agad ning menanaman, uling miras na ing pamamupul.
Kaysa nuya pamalyaring ipakiwangis ang kayarian ng Diyos. Nga na pang kinutang Esos, na nung talimhagay gamitan tamo, batayang ay larawan. Kawangis ning meto nga butol mustasa, ing peka malating dili, karing sablang bini, akinwa na ning meto nga tao, at tenam na king gabon. Dapat kabut mita na miti at tinubo, maging peka maragulyang dili, karing sablang gule, may kakasangayang mga ragul. Urinita, makakapanyalala ring ayop, karing sangana. May naral Jesus karing tao, kayong kapamilatan ding dakal at talimhagang kawangis dareti. Agpangkingabot dang aintindian, ay may naral karela, ay mo sa ginamit talimhaga. Dapat na ngalaneng kayabe, nunemo rin kayang alagad. Pe palino na karela, ing kabaldugan ding talimhaga. Ing mayab ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Sa amin pong mga nakapagparet, tinitignan ko yung mga brother priest ko. Mayroong mga sa amin, yung lolo ay EMDC, yung lola ay CWL, yung nanay ay active sa simbahan, lector. Kaya siguro malaki yung impluensya ng pamilya. Kaya yan, yung anak o apo, parang sumisibol, no? Yung ganong paglilingkod din sa simbahan. Ako po, hindi naman ganon ka-active sa simbahan ng mga parents ko. Pero regular Sunday mass goers. No? Pero at an early age, grade 3 pa lang, nasama ko sa altar serving, sa altar servers, mga altar servers. At naging malapit sa assistant parish priest. Siguro ito yung isang impluensya sa buhay. No? Yung pag naging malapit ka sa sino man nasa simbahan. No? Actually po yung nagdala sa akin para mag-serve as altar server, yung isang bata din sa likod namin, ng bahay namin, ng mga active sa simbahan. No? Kaya doon ako na ilapit, no, sa hindi lang sa pagsisimba, kundi sa kasama sa mga naglilingkod sa simbahan bilang altar servers. No? Ito pong ating mga ginugunita ngayon na mga obispo, sina Timothy and Titus, nasama sila kay Paul. No? Siguro ang laki ng impluensya ni Paul sa kanila. Actually, tinatawag niya mga anak itong dalawa. No? Si Timothy and Titus. So, sa laking impluensya ni Paul, kaya yon later on, itong dalawa nabigyan ng mas malaking responsibilidad. Hindi na lang mga companions of Saint Paul o mga assistant niya, kundi sila mismo na mahala ng simbahan, ng community, Christian community. Kasi ang kahulugan po ng obispos, kasi yan ay Greek, obispoi, ang ibig sabihin ay overseer. Ibig sabihin, tagapamahala, tagabantay, parang ganyan ang overseer. Kasi kung titignan niyo po yung New Testament, nung una-una pa lang, pinreserba ng unang simbahan ang magic 12 na mga apostles, no? 'Di ba, 12 yung apostol ng Panginoon. Tapos nagbigti yung kadikit ni Xiao, si Judas Iscariote. No? Nagbigti po siya, buti hindi sumama si Xiao. Kaya nung muling nabuhay ang Panginoon at after the ascension, binuo ng 11 apostol ang Magic 12. Kaya kinuha nila si Matias. Yan ang 12 apostol. No? Kaya sa New Testament, sa Acts of the Apostles, mapapansin po natin yung batang simbahan, nakakompleto pa rin yung 12 apostles. Pero nang mamamatay na po, isa-isa pinapatay, namamartir itong 12,
hindi na sila naghanap ng kapalit para mabuo yung 12. Kundi ang inirang nila ay mga ngasiwa sa mga Christian communities, and they called them obispoi. No? Na ginawa nating obispo. Nang kahulugan lang tagapamahala, tagapangasiwa, tagabantay ng silang mamamahala sa nabuong mga komunidad ng mga Kristiyano. Kaya yun pa yung mga obispo. At yan po yung naging responsibility itong santong ating ginugunita ngayon, sina Timothy and Titus. Mga kasakasama ni St. Paul na siguro sa impluensya ni Paul, na-inspire sila at sa kanilang muling mismong pagkalinga sa kanilang nakuha ang pananampalataya at inspirasyon kay Paul, ayun, lumago din ang kanilang pagmamahal sa simbahan, pagmamahal kay Kristo. At sila'y naging mga lingkod ng simbahan. Si Timothy po, mayroong mas detalyeng istorya sa buhay niya na nababanggit sa letter to Timothy. Ang lola niya ay si Loida at ang nanay niya ay si Eunice, na parang parehong mga aktibo na membro ng simbahan. Kaya mayroong pagmamanahan si Timothy. Kasi nanay niya, lola niya, malapit sa simbahan. Do batang-bata pa lang ang simbahan noon. Pero ganun pa man, para banggitin ni St. Paul ang kasipagan nitong mga magulang at lolo, ang nanay at lola ni Timothy, ibig sabihin may impluwensya itong pamilya ni Timothy sa kanya. Kaya siguro ganito po yung ating pananampalataya. Hindi lang naituturo, kundi we get it through impluensya. Kung minsan di man kailangan turuan tayo pangaralan tayo kundi naaakit tayo sa ating nakikita sa mga nakakasama natin. So ako po, di naman ako sinabihan ni yung assistant parish priest namin, ngayon retired na si Father Joel Tubig, na magpari ako, na mag-altar server ako. Hindi. Kundi na-impluwensya lang ako sa kanyang pagmamahal sa mga batang tulad namin noon, sa mga altar servers. At pagbibigay ng importansya sa amin. Kaya ito, sa atin din po, dapat maging aware tayo na sa ating mismong ginagawa, sa ating kilos at galaw, sa ating pananalita, sa ating pag-uugali, meron tayong pwedeng maimpluwensyahan. Hindi naman kailangan directly turuan ng sino man ukol sa pananampalataya, kundi sa pamagitan lang ng ating mga maliliit na mabubuting nagagawa, baka yung iba, yan ang simula ng kanilang pananampalataya. Pero siyempre, simple faith can become great faith sa atin na rin pagkalinga at pag-alaga nitong ating tinanggap na pananampalataya. So, anyway po, tayong lahat dito, sana maging aware tayo na sa ating ginagawa sa pang-araw-araw, pwedeng meron tayong ma-impluwensyahan at meron tayong ma-inspire na tao na sana nga simula ng kanilang magandang relasyon sa Panginoon. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa ang ating mga kahilingan, sabihin natin sa bawat panalangin, Puso ng Jesus, pakaluluwan mo kami. Para king Santo Papa at ding Obispo, masigasigla sanang magobro para king kayaryaning Diyos, keti king yatu, kambening masolong lugod at matinding malasakit, ipanalangin ta aking Ginoo. Para ka rin sablang pari at reliyoso, itagulaling dasano ing kabilugan dangbi, kinsagradong puso ng Yesus,
sentro ng dibinong lugod, ami katawan tao, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin sablang pamilya, imbalang galame, at alastas na sano ing lugod ng Yesus, kimbalang metong karelo, at mibyebyelo king tunay lugod, at pamikakaintindi, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katang makatipon keti, king lugod ng Yesus, manakit ta sanang sika na nalub, maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugod, ban makagawang dapat kapamayaran, para karing palpikasalo, ipanalangin taking Ginoo. Ngini, aduan tamoy sarili tang kapagnasan. Ipaming at banwa, sinugat miya, ing puso ng Jesus, sa kaya kang anak. Dapat pigdala na kayong kapatawaran at grasya. Sa panmo kayong patutu, king lugod mi kaya, at maglarin ka rin kayong kasalanan. Itiadon mi, kapamilatan ni sagradong puso ng Jesus, anak mo at ginumi. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Uy, paming miglalang, tanggapan me sa iting sakripisyo, ning kaya kang balayan, midadaw niya, king kaya kang ligaya, bilang parangal kari San Timoteo at Tito. Ipagkalubusan na kaya kami ngalanganggang kaligtasan. Itinadon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ing ginuma natilya kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang kanino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Pagkalubmeking Santa Iglesia iting pestang parangal kari San Timoteo at Tito. Hagyagan mo kami kapamilataning banal dangbe, tuturo mo kami kapamilataning karelang pamanaral, at babye mo ingke kang pamanganlong bilang pakibat karing karelang panalangin. Ulinita, kamberi sablang koro ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka, banal, banal, banaling ginu, Diyos sa mayupaya, imuing banwa ting yatu, king kaya kang ligaya. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin king espiritu mo,
ban para kaya kami malyarilang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat tsakya ka. Piraso ne, binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kanan niya. Tiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga, minom ko kaniti. Iti yung kalis yung kana akong daya, yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ni Cristo sinubiyang Inyang inigaganakan mi oy pa, in kamatayan at pamanyabi na may biyening anak mo. Dalam mi kaya kay ting tinapi ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabayang pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap yakin lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at ding sablang pare. Ganakamula naman, ding kapatad ming pepainawan at maninang subing miye, lalo na yung talasuy mong among Aristotel, kambe din Norma, Barbara Angel, at Encarnacion. Ading ano pang mayang na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biyalang angga, ban kaya be ng Maria, ing birhenin doon ng Diyos, kambe ng San Jose akayang esposo, kaya be ring apostol, ading sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Tamit mong kapanilingan lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, Diyo kabanwa, sambani ilagyo mo, natangke kaming kayarian mo, may paminwa ng lug mo, kaya tisuli pantibanwa, ing kakanan mi, king Aldo, ibiyan mo kaya kami, king Aldo ngeni, hampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, ting pamamatawad mi, karing may kasala kaya kami, ang imo kaya paisaw, kintokso, ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkadubing kapayapan, king panawon mi, bangking kasawpan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos, king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, mo sa babalik dan, ing kaya kaming kasalanan, naninglawen mo yung kasalpantianan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ing ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. May kakapatatangan po, masyatangin ng pupugayang kapayapan, kapayapan, kakahingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ng yato,
Ngayong malugod at maganakatang Ginoo ning kordero ning Dios sa minalako king kasalanan ning yato. Non tamong makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo ik matampang tanggap kaya ka. Dapat siya kasmi nga mana mo kumayap na ako. Manalangin tamo. Oy paming malugod, king pamagmasusimi, king kapigaganakan karing kekang santo, di Timoteo at Tito, tinggap ming kekang sakramento.
Idala na kaya sana, king alanganggang tula, ning katapatan mi kaya ka, king aldoldo ming pamibiyebye. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginuma natilya kaya kayo, bendisyonan ako nga ning Diyos sa may paintuto, ing iba, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ni kakatang kapag masusyan, o meta nang luguran at sa iwan ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya po sa gandang araw. Marami pong salamat.